איז גייען מיר אזוי, מ'האלט אויף ק"ח עמוד א'. אמר רבי יהודה, אונז אונז זעמיר אין די סוגיא פון ווען ס'קומט צו רעכענען זאכן פון די שטאט, זאכן וואס באלאנגען פאר די שטאט, וויפיל יעדער איינער, וויפיל מ'געט, וויפיל מ'נעמט, ווער ס'דארף זיך צושטעלן, ווער ס'דארף ארבעטן, איז אמר רבי יהודה הכל לעיגלא גפא ואפילו מיתמי. אבל רבנן לא. so אויב מען רעדט דא פון מאכן געוויסע defenses פאר די שטאט, so מען דארף נעמען געלט, מען דארף raise ן געלט דא צו קענען בויען די חומה ארום די שטאט, איז דארף יעדער זיך צושטעלן אפילו די יתומים, וואס נארמאל קען מען נישט צווינגען יתומים צו געבן געלט, דא קען מען פאדערן פון די יתומים ווייל ס'איז די שמירת העיר, איז עס בעצם מסתם די equivalent היינט פון צווינגען מענטשן צו געבן געלט פאר הצלה, אזוי וואלט איך זיך פארגעשטעלט, צו fund ן א police force, די אלע זאכן וואס זענען פאר די protection פון די שטאט איז איז פאר די מיליטער, די פראבלעם אבער איז די תלמידי חכמים נישט, פארוואס? ווייל תלמידי חכמים דארפן נישט קיין דארפן נישט קיין שמירה, ווייל תורה איז מגין און מציל אפילו שלא בעידנא. דאס האט פארשטייט זיך נישט מיט מלחמת מצוה, מיט פארשידענע זאכן וואס דעמאלטס דעמאלטס גייט יעדער איינער, פארקערט אפשר דווקא תלמידי חכמים דארפן גיין אין מלחמת מצוה אזוי ווי ס'איז דא דארט די אזוי ווי די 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 אלע זאכן וואס מ'זאגט וואס תלמידי חכמים דארפן צוריק גיין, מענטשן דארפן צוריק גיין, זאגט די גמרא דארט אז אפילו איינער וואס וואס האט א א חסרון פון מפסיק בין תפילה לתפילה איז ער דארף צוריק גיין, על כל פנים ס'זעט אויס נאר די תלמידי חכמים זענען געבליבן fight ן מלחמת מצוה. קען זיין דארט רעדט מען גראדע פון מלחמת רשות, פיין. נישט אריין אין די גאנצע פלאנטער יעצט. לקריא דפסיא אפילו מרבנן. דאס איז אבער אבער צו דאס איז פאר defenses. אבער א water hole אז די עולם זאל קענען האבן וואס צו טרינקן איז דאס תלמידי חכמים דארפן דאך אויך טרינקן. איז דאס דארפן תלמידי חכמים אויך זיך צושטעלן זיי דארפן צאלן, אבער לא אמרן אלא דלא נפקי באוכלא זה, אבל לאוכלא זה לא דרבנן לאו נימפק באוכלא זה נינהו. דאס מיינט meaning אזוי, אויב זיי דארפן זיך צושטעלן צו fund ן די די water project איז דאס דארפן תלמידי חכמים זיך צושטעלן, אבער צו גראבן פיזיש דאס נישט, דאס איז נישט קיין דרך ארץ, דאס דארפן תלמידי חכמים נישט טון, אבער מיט די געלט זאלן זיי זיך יא צושטעלן. אמר רב יהודה לקריא דנהרא תתאה. מסייע עילאה, עילאה לא מסייע תתאה, וחילופא במיא דמיטרא, עס איז אינטערעסאנטע הלכה, ס'איז דא, מ'דארף פארשטיין אז מ'רעדט פון א agrarian culture ווי ווי די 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 סיסטעם, די גאנצע די גאנצע agriculture פארלאזט זיך אויף די river, יא, מ'קומט, יעדער איינער וואוינט אין בבל, וואוינט יעדער אויף די נהר, דאס איז די דאס איז די, קוקן אויף די map אלע שטעט וואס חזל האבן געוואוינט, און בעצם בכלל די גרויסע שטעט אין בבל, ס'הייסט מעסאפאטעמיע וועגן דעם, ס'מיינט צווישן די rivers, ס'דא צוויי גרויסע rivers, די נהר פרת, וואס דאס איז די יופרעטיס, און די טיגריס, דאס זענען די צוויי ריזיגע rivers דארט, און און דאס זענען די חידקל און די פרת, דאס זענען די צוויי rivers וואס בבל וואוינט אינצווישן, און אלע פעלדער זענען אראפ פון די rivers, so מ'מאכט א קאנעל, יעצט וואס געשעט, so דא דא א river גייט דאך כסדר אראפ, יא? נישט מורא'דיג אזוי אבער אביסל, אזוי פארט דאך א river, איז יעצט דא איז איינער וואוינט נענטער צו די opening פון די river און איינער וואוינט צוויי מייל אראפ, יעצט דא געשען א סתימה העכער ארויף, איז דא א סתימה העכער ארויף איז די אונטערשטע דארף צוקומען צו די אויבערשטע, so די אונטערשטע דארף צאלן פאר דעם, די אויבערשטע האט דאך אויך די פראבלעם, so אויב די סתימה איז אויבן איז דארף יעדער איינער, איז דארף די די אונטערשטע דארף זיך אויך צושטעלן ווייל זיין וואסער ווערט אויך compromised, אויב די סתימה איז אונטן איז די אויבערשטע מענטש האט נישט קיין פראבלעם, נאר די אונטערשטע מענטש איז דער וואס האט די פראבלעם דארף צאלן פאר דעם, קומט אויס די אונטערשטע גייט אייביג צאלן פאר א סתימה אין די river אויבן ווייל ער באקומט נישט קיין וואסער פון דעם, און די און דער וואס ווי ווייט אויבן איינער איז אזוי ווייט גייט יענער זיך דארפן צושטעלן, אבער וואס איז אויב די פראבלעם איז פארקערט? וואס איז די פראבלעם איז מיט drainage? פאר רעגן. so drainage איז אזוי, די, ס'איז דא א פראבלעם מיט די drain. so אויב ס'איז דא א פראבלעם מיט די drain איז די, איז אזוי, די אויבערשטע. אלע דארפן באצאלן. נישט אלע. ווייל די אונטערשטע גייט נישט אן אז ס'איז דא א פראבלעם מיט די drain ווייל ער באקומט, ווייל ער באקומט. איז אזוי, ביי די drain, איין מינוט, ביי די drain איז פארקערט, ביי די drain איז די אויבערשטע דארף צאלן פאר די drain, און די אונטערשטע דארף נישט צאלן פאר די drain. פשט איז, ניין זייער פשוט, די drain רעדט מען אז די drain איז אויבן, ס'מיינט אזוי, פשט איז אזוי, די אויבערשטע'ס drain, זיין drain דארף איך נישט צאלן פאר דעם, וואס גייט מיך אן? אויב די אויבערשטע האט א פראבלעם מיט זיין drainage. איז עס זיין פראבלעם, ס'איז נישט מיין פראבלעם, right? So די drain איז זיין פונקט פארקערט, ווי העכער ארויף ס'איז, איז דער וואס האט א פראבלעם מיט דעם דארף צאלן פאר דעם, די אונטערשטע גייט קיינמאל נישט האבן קיין פראבלעם, אבער ווי נאנט ווי דער איז וועט אויסקומען אזוי, די רעגן מיט די נהר וועלן זיין א פארקערטע phenomenon, די נהר גייט די אונטערשטע אייביג דארפן צאלן, ווייל די אונטערשטע דארף אייביג צוקומען צו די נהר, מיר נישט קיין חילוק ווי די break אין די וואסער איז, די אונטערשטע גייט אייביג זיין affected, און וועגן דעם די אונטערשטע גייט דארפן צאלן. א drain וועט זיין פארקערט, די אויבערשטע וועט אייביג זיין affected, אויב ס'פעלט א drain, און די אונטערשטע גייט קומען, איז אויב ס'איז ביי אים איז ביי אים אויכעט, אבער כמעט קיינמאל נישט, איז עט זיין די רעגן און די נהר וועלן האבן א פארקערטע phenomenon, לאמיר זען די גמרא אינעווייניג. אמר רבי יהודה לכריא דנהרא, צו גראבן די נהר, תתאה מסייע עילאה. די אונטערשטע דארף אייביג fund ן צוזאמען מיט די אויבערשטע, אבער עילאה לא מסייע תתאה, די אויבערשטע דארף נישט העלפן די אונטערשטע, וחליפא במיא דמיטרא. עס איז זיין די פארקערטע ביי drainage פון רעגן, תניא נמי הכי, חמש גנות המספקות מים ממעיין אחד, ונתקלקל המעיין, איז דא דא פינף פעלדער וואס אלע לעבן פון איין water hole, וואס וועט זיין דעמאלטס, נתקלקל המעיין, אויב די מעיין איז קאלע געווארן, כולן מתקנות עם העליונה, איז יעדער איינער דארף ארויסהעלפן מיט די אויבערשטע. פארוואס? וועגן יעדער דארף צוקומען דערצו, נמצאת התחתונה מתקנת עם כולן ומתקנת לעצמה, וועט אויסקומען אז די תחתונה דארף יעדעם ארויסהעלפן, אבער אמאל עט ער אליין, ווייל אויב די פראבלעם איז אינצווישן די צווייטע צו לעצטע מיט די לעצטע, איז דעמאלטס נאר די לעצטע עט דארפן צאלן פאר זיך ווייל יעדער האט וואסער חוץ פון אים. וכן חמש חצרות שמקלחות מים לביב אחד, איז דא פינף חצרות וואס אלע drain ען אריין זייער sewage אין איין sewer, ונתקלקל הביב, און ס'האט זיך צובראכן די sewer, כולן מתקנות עם התחתונה. אז אויב די תחתונה האט א פראבלעם דארף יעדער אים ארויסהעלפן ווייל יעדער איינער האט דארף אויך די drain. נמצאת העליונה מתקנת עם כולן ומתקנת לעצמה. אז די עליונה אמאל אויב נאר ער האט א פראבלעם מיט די drain איז דעמאלטס גייט ער דארפן fix ן די drain אליין ווייל קיינער אנדערש share ט נישט זיין פראבלעם ווייל קיינער drain ט נישט מיט די עליונה. מצד שני די תחתונה אויב איז דא א פראבלעם מיט די תחתונה ביי א drain האט יעדער א פראבלעם און ממילא גייט יעדער איינער דארפן fund ן די drainage. אמר שמואל, האי מאן דאחזיק ברקתא דנהרא. דא איז דא אזוי, ס'איז דא א river, יעצט אויף די אויף די אויף די אויף די port כאילו איז איז דא אזוי, דאס okay, דא איז די שטאט, דא איז די river, יא? דא איז די river, יעצט אינצווישן איז דא דא א strip וואס איז א no man's land, ווייל די פעלדער גייען דאך נאר ביז דא. די פעלדער גייען ביז דא און די river הייבט זיך אן דא. וואס איז דא? פאר וועם באלאנגט עס? פאר קיינעם. ס'איז no man's land. איז מענטשן פלעגן דארט כאפן און זענען געבליבן stuck. יא אזוי ווי זיין טאטע מיט די מיט די gate יא אויף North Maple. מ'נעמט אריין די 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 gate און קיינער זעט נישט קיינער קומט נישט יא אזוי אזוי טוט מען. איז די מעשה אזוי. איז יעצט איינער וואס טוט עס א מחוצף, ווייל סוף כל סוף מען דארף צוקומען דערצו, אזוי ווי זיין, יא, בקיצור, איז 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 ווייל ווייל פארוואס איז עס א no man's land? ס'איז א no man's land ווייל מענטשן דארפן צוקומען דערצו, ווייל ווייל מען unload מען load, יעצט דו גייסט דיך דא מאכן א חזקה, מען קען דיך נישט ארויסשטופן פון דארט, ווייל סוף כל סוף דו האסט דיך מחזיק געווען, איז ביסט א מחוצף, מען קען דיך נישט ארויסשטויסן, אבער ביסט נישט קיין גוטער מענטש. איז דאס אמר רב יהודה אמר רב, האי מאן דאחזיק בין פריער, I'm sorry, אמר שמואל האי מאן דאחזיק ברקתא דנהרא חציפא הוה סליקי לא מסלקינן ליה, אבער והאידנא דקא קזיל פרסאי קני לך עד דמלי צוארי סוסיא במיא סליקי לא מסלקינן ליה, למעשה די law האט זיך געטוישט פון נאך שמואל, שמואל האט אזוי געזאגט, די גמרא אבער לייגט צו א update, וואס די גמרא זאגט אז האידנא האט די law האט אוועק געשטעלט אז ווען איך פארקויף דיך דא א פעלד, איך פארקויף דיך דא א פעלד שרייב איך דיך אין די קאנטראקט אז די פעלד באלאנגט פאר דיך ביז ווי די ווי די האלז פון די פערד גייט אריין אין די וואסער, meaning אז דו באקומסט א חלק פון די river אויך באלאנגט פאר דיך ביז די פערד ביז ביז אכט פיס אריין אין די וואסער איז א חלק באלאנגט פאר דיך, און אויב אזוי איז דעמאלטס דו קומסט זיך דא אריין איז בעצם ס'איז נאך אלץ געבליבן no man's land לכאורה, נאר legally האט עס באלאנגט פאר דיך, אויב legally באלאנגט צו דיך קען קיינער נישט אריינקומען מאכן חזקה. סליקי לא מסלקינן ליה, און דאס introduce ט אונזער נעקסטע סוגיא, וואס איז א ריזיגע ריזיגע סוגיא אין חושן משפט און אין דיני תורה, און ס'האט איין עמוד אין גמרא אין גאנץ שס, ס'איז ממש אין שולחן ערוך איז דא א וועלט אויף דעם, אבער עס האט איין עמוד אין שס און דאס איז דאס איז אונזער נעקסטע סוגיא. אמר רב, אמר רב יהודה אמר רב, האי מאן דאחזיק בין אחי ובין שותפי חציפא הוה סליקי דלא מסלקינן ליה. so ס'איז דא דא צוויי ברידערס וואס האבן צוויי פעלדער, ס'איז דא בעצם איין גרויסע פעלד, וואס וואס באלאנגט פאר שותפים אדער פאר ברידערס וואס האבן זיך נאכנישט צוטיילט מיט די ירושה, so זיי האבן צוויי פעלדער און אינמיטן איז דא א פעלד וואס באלאנגט פאר א צווייטן, יא ס'איז דא דא ברידערס וואס own ען אדער שותפים וואס own ען צוזאמען א פעלד, און אינמיטן איז דא א פעלד וואס באלאנגט פאר א צווייטן, יעצט דאס איז געגאנגען אויף foreclosure. so די פעלד איז געגאנגען foreclosure, איז anyone קען עס כאפן. אבער דער וואס נעמט עס איז איז א מחוצף. ווייל דא דא ווייטער, אידי I'm sorry ביסט אויפן טיש היינט אבער יא. חצי חצי פון ניין דאס איז דאך זיין זיין פרנסה. איז איז sheriff sales מיט זאכן. איז דא איז דא אזוי. איז אמר רבי דמר רב היימא דאחזי בנחם אני שיט וחצי והבה סליקה לא מסכינא ליה מען קען אים נישט ארויסשטויסן פון דארט. איז א מחוצף. ווייל סוף כל סוף איז דא דא צוויי מענטשן. זיי דו ווייסט דו קענסט גיין קויפן ערגעץ אנדערש. און די פעלד די די מענטשן האבן דאך א ריזיגע מעלה דערפון, שטעל דיך פאר זיי קענען דא מאכן איין גרויסע פעלד, איז דאך פאר זיי איז א מורא'דיגע א מורא'דיגע מעלה, פאר דיך איז דאך נישט, דו שטעקסט דיך דא אריין אינמיטן יענעמ'ס אינמיטן יענעמ'ס ביזנעס, נישט קיין שיינע זאך, אבער למעשה איך קען דיך גארנישט טון, ר' נחמן אמר, נמי מסלקינן, מען קען אים אויך ארויסשטויסן פון דארט, מען קען אים צווינגען, מען קען אים אויסקויפן, מען קען אים צווינגען אוועקצוגיין, אבער אי משום דינא דבר מצרא לא מסלקינן ליה, נאר דא אמרי, אפילו משום דינא דבר מצרא מסלקינן ליה משום שנאמר, ועשית ישר בעיני השם. פשט אזוי, דא דא דריי שיטות. שיטת number one איז, ביסט א שלעכטע מענטש, טו עס נישט. האסט געטון, too bad, איך קען דיך גארנישט טון. ר' נחמן זאגט אז איך קען דיך ארויסשטויסן. יעצט נישט וועגן דינא דבר מצרא, meaning אזוי, דינא דבר מצרא איז נישט שטארק גענוג, וואס איז די, לאמיר ערשט גיין די לעצטע שיטה. די לעצטע שיטה איז הלכה למעשה, אונז פסק'ענען אזוי, דינא דבר מצרא נמי מסלקינן ליה. דאס מיינט אז אויב אן קיין שותפים, אן קיין אחים, אן קיין ירושה, סתם, איך בין א שכן, איך בין א שכן, האב איך א טענה וואס זאגט, וואס איז ישר וטוב, יעצט דארף מען גוט פארשטיין די גדר פון דינא דבר מצרא, ווייל די גמרא גייט זאגן טויזנט הלכות, פון אלע הלכות צוזאמען שטעלט זיך אויס וואס די קאנצעפט איז, די קאנצעפט פון דינא דבר מצרא איז אזוי, און מען פארשטייט דאס גייט מען פארשטיין די גמרא מחיה, עס איז נישט קיין שווערע גמרא, פשוט אויב נישט איז א bunch פון אפגעהאקטע details וואס מאכן נישט קיין sense, מיר פארשטיין די נקודה, די נקודה פון דינא דבר מצרא איז, אז לאמיר רעדן פון א פעלד, ווייל פעלד איז זיכער דא דינא דבר מצרא. איך האב א פעלד, okay? איך האב א פעלד דא, property A. יעצט property B איז up for sale. יעצט קומסטו, און דו קומסט און דו קויפסט די פעלד. זאג איך פאר דיך, הער מיך אויס, דו קענסט קויפן anyway. דיך נישט קיין חילוק דו קויפסט lot B אדער lot Y, ביסט דאך א נפקא מינה. קענסט פונקט אזוי, זאג עס אבער נאכאמאל, איי האסט יעצט געטראפן, וועסט מארגן טרעפן ערגעץ אנדערש, דאס איז נישט מיין concern. וואס איז ישר וטוב מיינט, ביסט א שלעכטער מענטש, פאר מיך, דו ווייסט וואס, פאר מיר, איך האב נישט די נפקא מינה, ס'איז פאר מיך, איך קען האבן איין staff, איין crew פון גוים, איך דארף נישט זיין אין צוויי פלעצער, איך דארף נישט האבן צוויי security systems, צוויי, איך קען האבן איין אקס וואס גייט אזוי און אהין און צוריק, ס'איז א מחיה. שטעל דיך פאר, ס'איז ממש א ריזיגע חילוק. וואס איז אויב ישר און טוב מיינט איך קען פאדערן פון דיך אז דו דו מוזט טון וואס איז ישר און טוב. און אויב ס'איז נישט ישר און טוב האב איך א רעכט, א תביעה, אז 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 דו מוזט עס מיך מוזט עס מיך פארקויפן. און אזוי איז די הלכה. דו טוסט, איך קען דיך ארויסשטויסן פון דארט, ווייל ס'איז נישט ישר און טוב. יעצט, וואס איז אויב ס'איז יא ישר און טוב? איז איז גייען אונז האבן א bunch case אין די גמרא וואס למשל דאס, אונז דארף מען פארשטיין אייביג די נקודה, די נקודה איז נישט אויף די מוכר, די מוכר קען טון וואס ער וויל, יא דער וואס own ט lot A, I'm sorry, דער וואס own ט lot B, און ער פארקויפט עס, ער קען טון וואס ער וויל, ס'איז זיינס, טו מיט דעם וואס דו ווילסט. די טענה איז אויף דער לוקח, דו קומסט קויפן, קויף ערגעץ אנדערש. יעצט, וועגן דעם, אויב ס'איז מער profitable פאר די מוכר, מאיזה סיבה שיהיה, איז נישטא קיין טענה. לאמיר זאגן, איינער offer ט מער געלט, איז זיכער אז איך גיי נישט זאגן ועשית ישר וטוב אויף די חשבון פון די מוכר, וועגן מהיכי תיתי, פארוואס זאל איך זיך אננעמען פאר די owner פון lot A און נישט די owner פון, זיכער אויב אויב די owner פון lot B קען מאכן מער געלט, אדער איינער גייט אים צאלן מיט payments און איינער געבט אים די געלט אויפן פלאץ, אדער כל מיני אנדערע סיבות פארוואס עס לוינט זיך אים צו פארקויפן, אבער באמת ס'לוינט זיך אים אין א וועג ווי די צווייטע קען נישט compete ן, אדער די צווייטע האלט נישט ביים offer ן די זעלבע deal, איז דעמאלטס איז נישט דא קיין דינא דבר מצרא בכלל. דאס איז די קאנצעפט. אבער קודם לאמיר צוריק גיין צו, וואס? ס'ברענגט דאך ארויף די פרייז. גערעכט. אין הכי נמי, דאס איז נאך א סיבה וואס זאל נישט זיין קיין דינא דבר מצרא. ווייל ס'לוינט זיך פאר אים אז ער קען ברענגען ער קען מאכן מער געלט. אבער ער ווייסט, לאמיר זאגן ס'דא אזא פעלד, און דער מוכר ווייסט אז די די שכן גייט עס דארפן קענען קויפן צום סוף וועגן ער jacks up די פרייז. איז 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 וואס דו זאלסט טון דעמאלטס איז שיק א צווייטן זאל עס קויפן פאר דיך, וואס טוען אידן אייביג ווען מען וויל קויפן א דאס, שיק א צווייטער זאל קויפן פאר דיך, פאפ אים אויס, כ'מיין וואס קענסטו טון? און די הלכה גייט זיין, מיט די גמרא גייט רעדן פון די סברה גראדע, so לאמיר לאמיר גיין, אבער על כל פנים לאמיר צוריק גיין צו די ערשטע case, ר' נחמן, סתם, ר' נחמן האלט, ר' נחמן האלט נישט פון דינא דבר מצרא, meaning ער האלט אפשר פון די קאנצעפט, אבער ער האלט אז ס'איז נישט שטארק גענוג צו קענען מסלק זיין, אבער אויב ס'איז דא אחים און שותפים, דעמאלטס האלט ער יא דערפון, ווייל דעמאלטס איז דא איין גרויסע ownership, און זעט זיך אויס די מעלה איז אזויפיל שטערקער, און דארט וועט ער מודה זיין אז דא איז דינא דבר מצרא, למעשה נהרדעא, יעצט גיימער ווייטער. נהרדעא זאגט אז ס'איז דא א דינא דבר מצרא און דאס איז גענוג א סיבה מסלק צו זיין אזוי. איז דאס אימליך ביי. איז יעצט, אונז האבן מיר דאך די lot A מיט lot B, יעצט lot B. איז פאר sale, יא? Lot B איז פאר sale, קומט א פרעמדער, און דער פרעמדער גייט צו די owner פון Lot A און ער זאגט אים, איך וויל קויפן די פעלד, ביסט okay מיט דעם? זאגט ער יא. נו, ער גייט און ער קויפט עס. יעצט קומט ער און ער שטויסט אים ארויס, האט ער אים רעכט ארויסצושטויסן אדער נישט? איז וואס ליגט אונטער די שאלה? די שאלה איז ווי ווייט האט די owner פון Lot A א רעכט צו די lot פון דאס? אויב ער האט ממש א קנין אין דעם, איז דעמאלטס קען זיין ס'וועט נישט העלפן ער האט געזאגט, אבער אויב ער האט א געוויסע עפעס א רעכט, איז די רעכט וועט זיין גענוג, דאס איז בעצם די שאלה דא. אתא אימליך ביה אמר ליה, איזיל איזבן איך גיי עס גיין קויפן, אמר ליה זיל זבין גיי קויף עס. צריך למקנה מיניה או לא, דארף מען מאכן א קנין פון דעם אז דו ביסט מוותר אויף דיינע רעכטן אדער נישט. רבינא אמר לא צריך למקנה מיניה, מען דארף נישט מאכן קיין קנין. נהרדעא, וועלכע נהרדעא? די נהרדעא וואס האבן פריער געזאגט אז דינא דבי מעצר איז גענוג אז מען קען מסלק זיין, נהרדעא האלטן אז דינא דבי מעצר איז מורא'דיג שטארק, און וועגן דעם אויב יענער האט נישט געמאכט קיין קנין אז ער איז מוותר אויף זיינע רעכטן, גייט ער דיך קענען ארויסטראגן פון דארט. אמרי צריך למקנה מיניה, והלכתא צריך למקנה מיניה. זאגט די גמרא, יעצט מען זעט די development פון די פון די הלכה, זאגט די גמרא אזוי, okay, השתא דאמרת צריך למקנה מיניה, איז אי לא קנה מיניה, איז דו זאגסט אזוי, דו האסט יעצט established אז צריך למקנה מיניה, און וואס וועט זיין אויב מען האט נישט געמאכט קיין קנין? וואס וועט זיין אויב איינער איז געגאנגען און ער האט געקויפט אן מאכן א קנין? so, again, א פרעמדע מענטש איז געקומען און געקויפט Lot B אן זיך אדורכרעדן אדער אפילו מיט אדורכרעדן אן מאכן א קנין מיט די owner פון Lot A. יעצט איז ער עס געגאנגען קויפן, זאגט די גמרא, ממש די גמרא נעמט עס אפ צו א whole other level. יעצט ווען דו האסט עס געקויפט האסטו operated אלס א שליח פון די owner פון Lot A. נישט נאר אז יענער קען דיך ארויסטראגן פון דארט, נאר דיין ownership קוק איך נישט אן ווי א ownership, איך קוק אן אז ווען דו האסט עס יעצט געקויפט האסטו עס געקויפט אלס א שליח, למאי נפקא מינה, וואס איז אויב דו האסט געקויפט פאר הונדערט און יעצט איז עס ווערט 150? וויפיהל דארף די owner פון Lot A דיך צאלן? זאג מיר ער דארף דיך צאלן הונדערט, ווייל ווען דו האסט עס געקויפט אן מאכן א קנין פון אים האסטו עס געקויפט האסט operated אלס א שליח, און אויב דו האסט operated אלס א שליח איז יעקב איז אבער שיסער, יעצט again אויב די פרייז איז אראפ גייסטו נישט פארלירן קיין געלט. Whatever דו האסט געצאלט פאר דעם, גייט דיך יענער צאלן פאר דעם, און ער גייט דיך ארויסשטויסן פון דארט, ווייל איך זאג אז ווען דו האסט עס געקויפט, האסטו עס געקויפט אלס א שליח. זאג מיר השתא דאמרת צריך למקנה מיניה לא קנה מיניה יעקב איז אויך ברשותו. אויב ס'איז געווארן ביליגער אדער טייערער, איז געווארן ביליגער און טייערער ברשותו פון די owner פון Lot A. זבין במאה ושוי מתין. וואס איז אויב דער לוקח איז געקומען, דער פרעמדער איז געקומען, און ס'איז געווען זיין שוואגער לאמיר זאגן, so אזא חבר, און ער האט אים געגעבן א discount, so דער פעלד איז ווערט 200, און ער האט עס אים פארקויפט פאר הונדערט, וויפיל דארף דער שכן צאלן פאר דעם? די מצלן. איז זאגט די גמרא ס'ווענדט זיך, פארוואס האט ער אים געגעבן א discount? אויב בכלל איז זיך פטור צו ווערן פון דער פעלד און ער געבט עס פאר א discount, איז דעמאלטס צאלט אים הונדערט, אבער אויב געבט ער עס אים ווייל ער וויל אים personally, ער איז אים שולדיג עפעס, ער וויל אים טון א טובה אדער ער איז א חבר זיינער, איז דעמאלטס, פשט אזוי, איז אינטערעסאנטע גדר דא, ער האט אים דא געגעבן א מתנה פון טויזנט, נישט קיין רעכט אוועקצונעמען די מתנה פון אים, ווייל ער האט אים געגעבן 200,000 value פאר 100,000, פשט ער האט אים דא געגעבן א personal מתנה פון 100,000, איז די מתנה ווי קענסטו אוועקנעמען פון אים, איז ממילא דארפסטו אים געבן 200,000. ניין, איז דעמאלטס געסטו אים הונדערט. דאס זאגט די גמרא רעדט עס אויס, זאגט די גמרא אזוי, זבין במאה ושוי מתין. הער, הער די גמרא'ס גדר, זאג אזוי, זבין במאה ושוי מתין, ס'ווערט 200, און ס'פארקויפט פאר האלב פרייז. חזינן, גיי מיר קוקן, אזוי, אי לכולי עלמא קא מוזל ומזבין, אויב וואלט ער בעצם געגעבן די discount פאר יעדעם איינעם איז יהיב ליה מאה ושקיל ליה, געבט ער אים הונדערט ווייל דאס איז עס, אבער אי לא יהיב ליה, אי לא איז יהיב ליה מתין ושקיל ליה, אויב נישט קומט אויס אז דא איז געווען א מתנה פון הונדערט טויזנט דאלער, האסט קיין רעכט אוועקצונעמען די מתנה פון הונדערט טויזנט דאלער, וועגן דעם גייסטו, מיין איך אזוי, אויב ס'איז נישט קיין. אבער ער האט again, ער האט באקומען די benefit because he was sitting on cash, יענער האט געדארפט 90 days. ניין ס'איז נישט קיין, מיין שאלה איז אזוי, anyone וואס וואלט אים געגעבן cash וואלט ער געגעבן די discount? איז דעמאלטס געט ער אים, דעמאלטס איז האט ער אים נישט געגעבן דא א personal מתנה. אויב איז, דעמאלטס קוק איך נישט אן ווי א personal מתנה, איך קוק עס אן ווי יענער געוואלט פטור ווערן איז די, איז וואלט ער עס געגעבן פאר anyone. אבער אויב ס'איז א personal מתנה, דארפסט דיך פארשטיין, יא, לאמיר זאגן, ער איז געווען דער שדכן דא, ער איז געווען עפעס א שדכן מיט א טאכטער מיט א שידוך, און אנשטאטס געבן א Rolex האט ער אים געגעבן א פעלד. איז איז יעצט, יעצט, שטעל דיך פאר, דו נעמסט אים אוועק די פעלד געסט אים הונדערט, איז האט יענעם גארנישט געגעבן קיין שדכנות, right? קומט דאס איז וואס ליגט אונטער דעם. וואס אויב פארקערט, וואס אויב ס'ווערט הונדערט, און יענער איז א גולם, דער לוקח, און ער האט געצאלט 200, he over, he overpaid. וואס איז דעמאלטס? וויפיל דארף די, דארף די. מאכט מער sense פאר א שוואגער צו טון. ניין אבער וויפיל, וויפיל, וואס דארף מען טון דא? וואס זאלסט נישט גיין אגאנצע צייט market value? ווי איך פארשטיי איז אז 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 פונקט ווי איך פארקויף איך פארקויף א פעלד פאר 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 איינעם און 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 מ'טענה'ט אז די. בעל מצר איז נאר אויב ס'קומט אן א certain amount of money. ניין, אונז קוקן מיר דא אן די בר מצרא, אונז רוקן מיר ארויס די בר מצרא פון די picture דא, ווייל אונז קוקן, נישט די בר מצרא, די לוקח, אונז קוקן מיר אן די לוקח ווי ער operate אלס א שליח פון די מצרן, איז אויב אזוי, דו דארפסט אים זיכער compensate ן, דו קענסט נישט אוועק נעמען א פעלד פון אים אן compensate ן וואס ער האט געצאלט, יעצט, ער האט נישט קיין רעכט צו מאכן געלט אויף דעם ווייל ער איז דיין שליח, so ער גייט נישט מאכן קיין געלט אויף דעם. די שאלה איז וואס אין א case ער האט באקומען א discount, און אויב די discount איז א personal discount האסט קיין רעכט צו אוועקצונעמען, דאס איז די ווארט, און וואס איז פארקערט? יעצט דאס איז א זייער אינטערעסאנטע זאך, לאמיר זאגן דו שיקסט א שליח דיך צו גיין קויפן א פעלד, און ער צאלט דאפלט, איז בעצם קען זיין אז דו קענסט האבן טענות אויף אים זאגן אז דו ביסט נישט געווען מיין שליח, יא? איז וואס איז דא געשען? ער האט דא געצאלט דאפלט, איז וואס זאל מען דא טון? די שאלה איז וואס די הוה אמינא איז, ווייל ס'איז זיכער נישט דא קיין מקום צו זאגן אז איך קען געבן 100,000 פאר די לוקח און ער זאל יעצט פארלירן, דאס איז נישט קיין ישר וטוב אז א מענטש זאל דא סתם פארלירן געלט, דאס קען נישט זיין. די גמרא וויל טענה'ן אבער אין די הוה אמינא אז ס'קען זיין אויב ער האט געצאלט א פעלד וואס איז ווערט 200, וואס איז ווערט 100,000 ער האט געצאלט 200,000, אז איך זאל צווינגען די לוקח צו גיין צוריק באקומען זיין 200,000 און יעצט צו גיין באקומען 100,000, יעצט איז דא א אנדערע פראבלעם. ניין אבער דא איז דא א אנדערע פראבלעם, פארוואס זאל דער מוכר פארלירן געלט? יעצט, און דאס איז טאקע להלכה, די הלכה איז אזוי, אויב, ניין, די זאך איז אזוי, אויב די מוכר, אויב די לוקח וויל האלטן די פעלד פאר 200,000, איז זיכער מען גייט נישט דא בא'עוול'ען די מוכר און אוועק נעמען פון אים א גוטע פישל וואס איז מסכים צו צאלן. סאו דא, מען רעדט אז דו קומסט, מען דארף פשוט אויף set ן די מעשה פון די גמרא. דו קומסט, דו שרייסט אן דיין שכן וואס האט יעצט געקויפט די lot, דו פרעגסט אים, חי, איך האב עס געוואלט קויפן, וויפיל האסטו געצאלט? זאגט ער 200,000, זאג משוגע, האסט געצאלט 200,000? אז דארט overpaid זאגט ער I'm sorry איך האב בכלל נישט געמיינט צו קויפן דא, זאגט ער אים okay גיי צוריק קויף עס צוריק whatever אלס דינער ביים עצרה גיי איך נעם עס אוועק פון דיך יעצט גיי באקום דיין אנדערע 100,000 צוריק, איז די גמרא האט א הוה אמינא וואלט עס געקענט טון, די הלכה איז ער קען נישט ווייל אין אונאה לקרקעות, קרקע האט נישט קיין פרייז, קרקע האט נישט קיין פרייז און ממילא נישט דא אזאך overpay ען פאר קרקע. לאמיר זען. זאגט די גמרא, זבין במאה ומסרי מ'האלט די נעקסטע זבין במאתים ושוי מאה, ער האט געצאלט 200 און ס'איז ווערט הונדערט, סבור מינה, מ'האט געהאלטן מצי אמר ליה לא תקינת דעתך ולא לאווסה, אויב דו ביסט מיין שליח האב איך קיינמאל נישט געמאכט א שליח אזוי אזויפיל צו צאלן, אמר ליה מר קשישא בריה דרב חסדא לרב אשי, הכי אמרי ניידא משמיה דרב נחמן משום דרב נחמן, אין אונאה לקרקעות, אין אונאה לקרקעות, אויב אזוי איז די וועג ווי ס'גייט צו ער האט געצאלט 200 דו ווילסט עס נעמען פון אים דארפסטו אים צאלן 200, אן קיין שטיקלעך תורה קענסט נישט שיקן קענסט נישט מאכן, אויב דו ווילסט עס צאל 200 און finish. זאגן אה. יעצט, דא איז דא די most natural וועג זיך ארויסצודרייען פון דיני בר מצרא. יעצט, די פראבלעם איז, אונז האבן דאך יעצט דא א issue. די issue איז, און דאס איז ממש נוגע געווען אין דין תורה, וואס איך בין געווען, איז די מעשה איז אזוי, כ'קען נישט גיין אין דין תורה, מ'וועט זען אין דין תורה אפשר שפעטער, אבער ס'איז דא דא די owner פון lot A, און נאכדעם איז דא lot B מיט א פרעמדע לוקח. יעצט, וואס איז דא געשען? דער lot B owner זוכט דאך נישט שטיקער טובות דא פאר די, נישט קיין, ער קומט זיך נישט אויס מיט זיין שכן, מיט די מצרן. וואס טוט ער? איז ער נעמט, און ער נעמט א חלק פון דער lot פון B, און ער פארקויפט עס אים. ער פארקויפט אים א חלק פון די lot. לאמיר זאגן ער פארקויפט אים 20 פיס ביי 20 פיס, ס'איז א פעלד פון 7 עקער, ער פארקויפט אים 20 פיס ביי 20 פיס. וואס איז די אויפטו? מארגן גייט ער און ער פארקויפט אים די גאנצע פעלד. און וואס איז די ווארט? meaning אזוי, ער פארקויפט אים א חלק וואס ער איז נישט קיין מצרן, right? so יעצט איז דא דא צוויי מצרנים, און נאכדעם פארקויפט ער עס פאר יענע מצרן. איך מוז דאך נישט פארקויפן פאר דיך, קענסט דאך ווייל דא איז דאך דא א lot C, אונז האבן דאך יעצט created א lot C. איז אויב איך יעצט created די lot, איז איך פארקויף פאר אים, איז איך פארקויף פאר דיך. די גמרא האט זיך געהאקט אין קאפ. די גמרא זאגט אזוי, מ'גייט עס evaluate ן. אויב יענץ, אויב די C איז טאקע א lot, meaning אזוי, אויב דא איז טאקע דא א lot, יא, דא, דא באמת איז דא א lot C, איז דעמאלטס קענסטו עס אים פארקויפן, no problem. יעצט, ער איז legit שכן, קענסטו אים פארקויפן lot B אויכעט. אבער אויב דו האסט created out of thin air א lot 20 ביי 20, וואס איז נישט עומד בפני עצמו, עס האט נישט קיין שום חשיבות, איז דעמאלטס האסטו געמאכט ליצנות. האסט געמאכט ליצנות, איז דעמאלטס, איז ווען, איז מען, איז ווען דו פארקויפסט עס אים יענץ, בית דין גייט נישט ווארטן ביז דו, ביז דו פארקויפסט אים די גאנצע lot. ווען די רגע וואס דו פארקויפסט אים 20 ביז 20 פיס, גייט בית דין אים שוין ארויסשטויסן פון דארט. בית דין זאגן, איני מכיר, אונז זעמיר נישט מכיר אין די sale, האסט אים גארנישט פארקויפט, דאס איז א שטות, ווייל דו ווילסט דא מאכן, נאך פינף יאר ארום ווילסטו קומען דא מאכן א הערמה, און בית דין גייט אים שוין ארויסשטויסן שוין דעמאלטס. לאמיר זען אינעווייניג. זבין ליה גירועא דארעא במיצר נכסי, ער פארקויפט אים א שטיקל קרקע אינמיטן פון די נכסים, חזינן, אי אידית היא זבורית היא זבינא זבינא. אויב דאס איז unique, ווייל ס'איז בעסער, ווייל ס'איז ערגער, ס'איז unique מאיזה סיבה שהיא, ס'איז א lot פאר זיך, אויב ס'איז א lot פאר זיך איז עס legit, ואי לא ארומי קא מערים, אויב נישט איז הערמה, מ'שטויסט אים ארויס. יעצט, מתנה לית משום דינא דבי מצרא. זייער א פארשטענדליכע הלכה, יא? יעצט, owner פון lot B, ער געבט א מתנה. איז זיכער קומט נישט דא אריין דינא דבי מצרא. ווייל וואס איז די טענה? וואס איז יושב הטוב? ווי קומט דער? איך האב נישט געקויפט דא, איך האב באקומען א מתנה. איך האב נישט קיין רעכט צו באקומען מתנות? ער האט נישט קיין רעכט צו געבן מתנות? פארוואס נישט? אוודאי און אוודאי א מתנה לית בה משום דינא דבר מצרא. אבער אמר אמימר אי כתב ליה אחריות אית בה משום דינא דבר מצרא. אבער אויב דאס איז א מתנה וואס קומט מיט אינשורענס איז דאס קיינער טוט נישט אזא זאך. קיינער געט נישט א מתנה מיט title insurance. ווייל ווייל משוגע בין איך? איך האב דיך געגעבן א מתנה פאר מיליאן דאלער. לאמיר זאגן אז מען גייט דא די באנק גייט קומען אוועק נעמען און וואס איך גיי דיך יעצט פארוואס זאל איך זיך מחייב זיין צו געבן דאס? על כרחך איז דא געווען א מכר, מען האט עס נאר געשריבן אויף די books האט מען עס געשריבן ווי א מתנה, דאס איז די עלטסטע trick אין די book, און finished, יא. איז די גמרא זאגט אבער אז אויב אונז זעהן מיר אז דא איז דא א מתנה מיט אחריות ווייס איך אז דא איז דא א מכר, און ממילא איז שטויסט מען ארויס די זאך פון די יא. לבעלים הראשונה, מכר כל נכסיו לאחד, I'm sorry, מכר כל נכסיו לאחד, איינער האט געקויפט א package, איז דא, איז דער מוכר האט זיבן פעלדער, אין זיבן אנדערע פלעצער, איינע פון זיי איז דא די דינא דבר מצרא פראבלעם, און די הלכה איז לית משום דינא דבר מצרא, פארוואס? ווייל אויב דו גייסט יעצט מאכן דעם דעם, דאס איז א classic case ווי דו האסט דא ועשית וישב הטוב אויף די חשבון פון די מוכר, ווייל דער מוכר זאגט, איך האב איינעם וואס וויל קויפן די package, איך גיי פארקויפן יעדער באזונדער, איך האב נישט קיין כח אויף די headache, איך וויל עס נישט, און ממילא אויב דו גייסט מיך צווינגען יעצט ארויסצונעמען איינס פון די package וועט יענער שוין נישט וועלן די package, און וועגן דעם אויב ס'לוינט זיך פאר די מוכר, האסט נישט קיין רעכט צו טון א טובה פאר די שכן אויף די חשבון פון די מוכר, איז מכר כל נכסיו לאחד לית משום דינא דבר מצרא. לבעלים הראשונים אויך לית משום דינא דבר מצרא. לאמיר זאגן דא געווען איינער וואס האט גע own ט lot B דרייסיג יאר צוריק, האט עס גע own ט פאר צען יאר, יעצט האט ער עס פארקויפט, own ט עס א צווייטן, יעצט דער צווייטער וויל עס פארקויפן און דער ערשטער וויל עס צוריק קויפן, איז דאס אויך לית משום דינא דבר מצרא, פארוואס? פארוואס די קאנצעפט פון דינא דבר מצרא, וואס איז וישב הטוב, גיי קויף ערגעץ אנדערש, איך וויל נישט קויפן ערגעץ אנדערש, איך קען די פעלד, איך קען די soil, איך קען די, איך קען די, איך קען די גאנצע, איך קען עס אזוי גוט, איך האב געוואוינט דא, און ממילא, די טענה פון גיי קויף ערגעץ אנדערש איז נישט דא דא, ווייל איך האב א unique סיבה פארוואס דאס, אזוי ווי דיך לוינט זיך עס, מיך לוינט זיך עס אויך, און וועגן דעם איז נישט דא קיין ועשית ישר והטוב דא, איז לית בה משום דינא דבר מצרא. זבין מעכו"ם וזבין לעכו"ם לית בה משום דינא דבר מצרא. איינער וואס קויפט פון א גוי אדער צו א גוי, meaning אויב lot B האט באלאנגט פאר א גוי און איינער קויפט עס פון א גוי איז נישטא קיין דינא דבר מצרא. אדער אויב lot B באלאנגט פאר פאר א איד אבער ער האט עס פארקויפט פאר א גוי, אין ביידע cases איז נישטא קיין דינא דבר מצרא. גייט די גמרא אויסרעדן. זבין מעכו"ם דאמר ליה ארי ארווח לך ממצרך. עס איז זייער וויכטיג specially אין די געגנט ווי מענטשן קויפן, אויב מען קויפט פון א גוי איז נישטא קיין דינא דבר מצרא, נישט דא. די גאנצע הלכה exist נישט. so so אויב א פרעמדע מענטש קומט אריין און ער קויפט א פעלד און ס'דא א איד א שכן וואס זאגט ער וויל ער וויל די הויז. פון א גוי אדער צו א גוי? פון א גוי ווייל ארי ארווח לך ממצרך דו האסט געהאט דא א גוי אויף דיין territory איך האב דיך געטון א טובה איך האב אים אוועק גענומען. איך האב דיך דאס פיין דאס איז נישטא קיין בעסערע deal בעסערע deal קומט נישט אריין אין די גאנצע סוגיא. דא, ס'איז נישט דא ווייל איך האב דיך, איך לוקח, איך האב דיך געטון א טובה, איך האב דיך אוועק גענומען א גוי פון דיין property, זאג מיך שכוח. ס'איז נישט קיין נפקא מינה, נישט קיין נפקא מינה, איך האב דיך געטון א טובה, איך האב דיך דא געטון א טובה. ניין ניין איך רעד פון די לוקח, די לוקח זאגט פאר די פאר די מצרן, איך האב דיך דא געטון א גרויסע טובה, גרעסער ווי די טובה וואס דו וואלסט וואלט דא געהאט, דו האסט געהאט דא א גוי אויף דיין property, קוק רש"י, אין לך ישר וטוב מזה. איך האב דיך געטון די גרעסטע טובה איך האב דיך ווען געקענט טון, איך האב דיך אוועקגערוקט א גוי פון דיין property. פיין, גייען מיר ווייטער. וואס איז מיט זבין לעכו"ם? דאס איז פשוט. פארוואס? ווייל היות די טענה קיינמאל נישט אויף די מוכר איז אייביג אויף די לוקח, א גוי איז א גוי, וואס קענסטו טון מיט אים? אונז האבן די גאנצע צייט געשמועסט, יעצט מ'האט וועגן דעם האט מען עס אויסגערעדט פאר דעם וואס האט אויסגעהערט. ס'איז נישט אמת, נישט קיין נפקא מינה. הער, הער גוט, הער גוט. וואס איז ווי יושב הטוב איז אויף וועם? אויף די, אויף נאר אויף די לוקח. אונז רעדן מיר נישט מיט די מוכר, די מוכר קען טון וואס ער וויל. אונז רעדן מיר צו די לוקח. יעצט די גוי איז א לוקח, קענסט שוין רעדן מיט אים. גיי רעד צום לאמפ. איין רגע, גראדע די גמרא זאגן אז די מוכר דארף זיך אונטערנעמען אויב עס גייט זיין א loss, again, תוס' רעדט אויס, אויב ס'איז דא א איד וואס האט מסכים געווען צו match ן, און די און די מוכר האט עס פארקויפט פארן גוי, איז דעמאלטס קען די איד תובע זיין כאטש די שכן קען תובע זיין, כאטש דאס נעם דיך אונטער אז דו גייסט cover ן any loss וואס גייט ארויסקומען פון דעם וואס איך האב מיך אריינגערוקט דא א גוי אלס א שכן. again, so, איינער וואס קויפט פון א גוי, אדער ער פארקויפט פאר א גוי, איז נישטא קיין דין אין די מצרא. ער פארקויפט פאר א גוי האט מען דאך געשמועסט פשוט, ווייל די גוי איז נישט, ער קען נישט, קענסט נישט קומען קיין תביעה וועם ס'איז יושר טוב. קויפט פון א גוי, זאגט איך האב דיך געטון אזא גרויסע טובה, אז איך נישט נוגע, אז ס'איז נישט נוגע בכלל דיין שכינות. meaning האבן א גוי א שכן, ס'וועט דיך גארנישט העלפן. קוקן, א גוי א שכן. איז אזא מין פראבלעם אז איך האב דיך געטון אזא גרויסע טובה, ס'איז איינער וואס יא ס'איז דאך דא די באקאנטע מעשה ווען די אידישע באבע וואס האט געוואוינט אויף די אויף די beach, האט געוואקט אויף די beach, און זי איז געגאנגען מיט מיט די אייניקל א שפאציר, און די אייניקל איז זיך דערטראנקן געווארן, און זי שרייט און שרייט אה געב מיך צוריק מיין אייניקל, באשעפער געב מיך צוריק מיין אייניקל, okay, קומט א ווינט שפייט אויס די אייניקל, זי זאגט but he had a hat, אזוי די אלטע מעשה, פשוט ארויסברענגען ווי אידן ארבעטן, יא? דאס איז בעצם ווי די גמרא קוקט עס אן. איך האב דיך אוועקגערוקט א גוי, פיין, דו וואלסט געקענט האבן א מעלה דא, אבער דאס איז נישט נוגע, דאס איז אזא מין טפל אז דאס איז נישט קיין טענה בכלל. פיין, די עולם relate נישט אזוי. כ'מיין די עולם דארף דא check ן ווער זייער שכנים זענען, חזקי און ארי זענען שכנים, ניין? מיט שלומי. אה, דו ביסט נישט קיין שכן. פיין, גיימער ווייטער. איז לאמיר זען אינווענדיג. זאג מיר מאי עכו"ם דאמר לארי אברך למה מחצרך. זאג מיר לעכו"ם עכו"ם למה איז עס נישט דומה. אבער נאך אלץ שמיטה ואדם שבתינא לאמיר קענען לייגען אין א שטיקל שמטה עד דמקבל עלי כל אנצי דאס למחמסי. אז די מוכר דארף זיך אונטערנעמען אז אויב ס'גייט אויסקומען א פראבלעם וועגן די גוי ס'וועט זיין גניבות דא אין שטאט אז ער גייט עס דארפן צאלן. משכנתא. אויב איינער וואוינט אין א הויז אלס collateral ביז מען צאלט אים אפ די חוב, און יעצט קויפט ער אפ די די ער קויפט אפ די property, די הלכה איז אז אים איז נישטא קיין דין אין די פארוואס? דאמר רב אשי אמרי לי סבי דמתא מחסיא, איך האב געהערט פון די זקנים במתא מחסיא, מאי משכנתא? פארוואס הייסט עס א משכנתא? דשכינה גביה. אז ער וואוינט אין דעם, מאי נפקא מינה לדינא דבי מצרא. אז א משכנתא הייסט משכנתא ווייל ער וואוינט אין דעם, למאי נפקא מינה אז ער וואוינט אין דעם, אז ווען A קומט און טענה'ט צו דער וואס וואוינט אין B שוין צען יאר, זאגט די owner פון B אים חוץ מזה, וואס איז דיין מעלה, דו האסט איינגערעדט פעלד, דו זאגסט מיר איך זאל גיין קויפן ערגעץ אנדערש, איך וואוין צען יאר אין דער פעלד, איך וואוין צען יאר אין דער הויז, איך ס'איז מיין הויז, איך מיין וואס זאגסטו מיר איך זאל גיין קויפן ערגעץ אנדערש, און פון דעם קומט אויס א הלכה אז א שוכר אויך איז נישטא קיין דין ביי מצרא, איז א גרויסע ריזיגע מחלוקת הפוסקים וואס די הלכה איז צו א שוכר קומט פאר א מצרא נאך א מצרא, עיין סמ"ע, עיין ראשונים אחרונים, אבער א שוכר האט אויך א רעכט אין דינא דבי מינים מ'קען נישט ארויסשטויסן א שוכר לכאורה, אויב א שוכר קויפט עס, א tenant. אויב די tenant איז א גוי און די owner איז א איד. אויב די tenant, איין מינוט, אויב די tenant איז א גוי. און די tenant איז א גוי, נאכאמאל. כ'פארשטיי נישט וואס דו זאגסט. יא אה, איין מינוט, זאגסט איך פארשטיי יא, דו זאגסט אזוי, א איד קומט קויפן, א איד קומט קויפן פון א צווייטע איד. איך וואלט געזאגט עס איז נישט דא, איך וואלט געזאגט אז דאס איז נישט קיין טענה, עס איז נישט קיין ראיה אויף מיך מצה, איך אזוי וואלט איך געזאגט, איך בין נישט קיין דיין, אזוי וואלט איך געזאגט. פיין לאמיר גיין ווייטער. למכור ברחוק ולגאול בקרוב. ברע ולגאול ביפה, לית בהו משום דינא דבי מצרא. אויב דער מוכר פארקויפט ווייל ער וויל swap ן territories, לאו דווקא אז ער קויפט יעצט אז ער swap ט בפועל מיט איינעם אנדערש, אבער אפילו אויב ער האט יעצט געטראפן א גוטע deal און ער וויל יעצט קויפן, למכור בקרוב, ער האט א פעלד הונדערט מייל אוועק, און ער פארקויפט יענע פעלד ווייל ער האט געטראפן עפעס דרייסיג מייל אוועק, און פאר אים לוינט זיך עס, איז אדער ער האט א שלעכטע פעלד און געטראפן א בעסערע פעלד, ער פארקויפט עס ווייל ער ווייל ער האט יעצט, ער דארף יעצט די cash ווייל ער וויל קויפן גלייך א אנדערע פעלד, דעמאלטס איז נישטא קיין דין ביי מצרא, ווייל אויב דו גייסט אים מאכן ווארטן ביז מען רעדט זיך אדורך און מען negotiate מיט אלע שכנים גייט ער פארלירן דאס וואס ער וויל קויפן, איז דאס נאך א classic דוגמא פאר עשית ישר וטוב אויף די חשבון פון די מוכר, און וועגן דעם איז נישטא קיין עשית ישר וטוב, נישטא קיין דין ביי מצרא. לקרגן למזוני לקבירה, פאר די זעלבע סיבה ווי פריער לית בהו משום דינא דבי מצרא, דאמרי נהרדעא לקרגן למזוני לקבורה מזבנינן בלא הכרזתא. אז די הלכה איז אז אז אויב איינער דארף צאלן taxes אדער ווייל ער דארף באערדיגן ער דארף באערדיגן א טויטן, אדער ער דארף צאלן מזונות פאר די אלמנה מיט די קינדער, און מען רעדט דא פון פארקויפן א ירושה פעלד. אין די אלע cases איז נישטא קיין דין ביי מצרא, ווייל מען וויל נישט, מען קען נישט ווארטן. און אויב מען קען נישט ווארטן, איז נישט fair יעצט צו גיין זאגן פאר איינעם דו קויף און מארגן גייט איינער אוועקנעמען. קיינער גייט נישט וועלן קויפן. יא, ווען איך קום אן צו א פעלד און איך האב מורא אז מארגן גייט מען עס אוועקנעמען, משוגע איך גיי אדורכגיין די אלע legal paperwork? זיכער נישט. איז וועגן דעם גייט עס קיינער נישט קויפן. איז קומט אויס דו בא'עוול'סט דער טויטער מענטש וואס וואס ליגט דארט, אדער דער מענטש וואס דארף נעבעך צאלן זיינע taxes, ווייל מען גייט אים יעצט מאכן. איז אויב איינער האט א ראיה אז ער פארקויפט ווייל ער דארף צאלן די taxes, אדער ווייל ער דארף באערדיגן, איז נישטא קיין דין אין דעם עמיצער און דער וואס גייט עס קויפן גייט בלייבן מיט דעם. לאשה, ליתמא, לשטפא, לית בהו משום דינא דבי מצרא. so א פרוי מיט יתומים איז אויך נישטא קיין דין דבי מצרא ווייל מ'וויל זיי נישט דארפן אדורכנעמען די גאנצע legal process, האבן געטראפן איינער וואס וויל עס קויפן, איז נישט דא קיין דין דבי מצרא, לשטפא איז דא מחלוקת רש"י און די רמב"ם. רשי איז א מער שיינע לומדישע פשט, כ'מיין די רמב ם איז מער א פראקטישע פשט, אבער די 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 השותפים, ס'קען זיין לויט די רמב ם מיינט עס אז אפילו א שותף אין א אנדערע ביזנעס מיט דיך איז נישטא קיין דינא דבי מיעצרא, ווייל ס'איז דא א געוויסע מעלה אין ביזנעס אז דו זאלסט אים האבן געהאט פארקויפט די פעלד, וועגן דעם איז נישטא קיין דינא דבי מיעצרא אין אזא case. יעצט דא א גרויסע באלאגאן, מחלוקת רשי און תוס' וויאזוי מען ליינט די גמרא ווייטער, אונז גייען מיר לערנען לויט רשי. שכינה, יעצט finish געענדיגט מיט דינא דבי מיעצרא פאר א האלבע מינוט, וואס איז סתם אזוי? איינער האט פארקויפט די פעלד, נישטא קיין דינא דבי מיעצרא דא, אבער ס'דא צוויי מענטשן וואס ווילן עס קויפן, ווער קומט קודם? יעצט, לכאורה דא קען, אויב האסט פארקויפט פאר די wrong מענטש, קען מען דיך נישט גארנישט טון וועגן דעם, לא מסלקינן ליה, אבער מצד ישרות, וואס איז בעסער, וואס איז מער ריכטיג, איז אזוי, שכן העיר ושכן השדה, האסט איינער וואס איז א שכן ביי דיך, א שכן ביי דיך אין די פעלד, און א שכן ביי דיך אין שטאט, איז שכן העיר קודם. שכן ותלמיד חכם, תלמיד חכם קודם. קרוב ותלמיד חכם, תלמיד חכם קודם. עס איז א תלמיד חכם קומט סיי פאר א קרוב און סיי פאר א שכן. again, מען רעדט דא איינער וואס איז א שכן ביי דיך אין שטאט אבער נישט קיין שכן ביי דיך אין פעלד, אין אזא case איז א תלמיד חכם קודם. יעצט וואס איז א שכן אין פעלד און א שכן אינדערהיים, איז א שכן אינדערהיים קודם. וואס איז א קרוב מיט א שכן ווער איז קודם? מאי תא שמע, טוב שכן קרוב מאחר רחוק, א שכן איז קודם. הני זוזי, יעצט גיימיר צוריק צו דינא דבי מיעצרא. הני זוזי טבא והני זוזי דחילא. איינער געט אדער בעסערע געלט אדער מער געוואויגענע געלט, whatever, איינס פון ביידע האבן מעלות און חסרונות, whatever, איינער צאלט cash און איינער צאלט מיט עפעס אנדערש, איז whatever דער מוכר וויל, איז נישטא קיין דינא דבי מיעצרא, דאס האט מען פריער גערעדט, קל וחומר, בן בנו של קל וחומר אויב איינער offer ט מער געלט, נישטא קיין דינא דבי מיעצרא, אבער אפילו ביידע offer ן די זעלבע געלט, און איינער געט payments און איינער געט געלט אויפן פלאץ, אדער אין די גמרא'ס case, איינער געט גוטע געלט און איינער געט געוואויגענע געלט, ביידע האבן מעלות מיין איך, איז לית בהו משום דינא דבי מיעצרא. הני ציירי והני שרי, אויך לית בהו משום, איינער געט גלאטע הונדערטערס מיט וואס האבן נאך א בענדל אויף דעם, יא איינער גיבט צוגעמאכטע געלט וואס האט א seal אויף דעם, און איינער גיבט אפענע געלט וואס מען דארף ציילן, איז אויך לית בהו משום דינא דבי מיעצרא. הא? הני אמר, וואס איז אזוי? יעצט, אונז רעדן מיר פון א case, איז דא דא א דין תורה, meaning ס'דא דא, די מוכר האט ארויף געלייגט א for sale sign, קומען צוויי מענטשן, א פרעמדער מיט די מצרן, און די פרעמדער האט די געלט, ער גרייט צו צאלן, די מצרן זאגט, אמר, איזיל ואטרח ואיתי זוזי, איך גיי שאפן געלט, זאגסט דו גייסט שאפן געלט לא נטרינן ליה, מען ווארט נישט אויף דיך, אמר איזיל אייתי זוזי, איך גיי ברענגן געלט, ברענגן געלט איז אנדערש ווי שאפן געלט, ברענגן געלט איז דעמאלטס ווארט מען יא, איז חזינן, נישט מען ווארט, חזינן, מען שאצט אפ די מענטש, אי גברא דאמר דידהו אזיל ומייתי זוזי נטרינן ליה, ער זאגט אים איך דארף דרייסיג טעג, איך האב געלט, איך דארף פשוט ברענגען די געלט. איז אויב ביסטו א מענטש וואס האט די געלט, איז דעמאלטס דאן גייט מען ווארטן. אבער אויב ביסטו א מענטש וואס האט נישט די געלט, איז ביי אים זאגן ער גייט ברענגען איז אזוי ווי זאגן ער גייט שאפן, און שאפן דארף מען נישט ווארטן, איז לא נטרינן ליה. וואס איז אויב ארעא דחד ובתא דחד? דא דא איינער וואס own ט די הויז און איינער וואס own ט די lot. איז ווער און ס'איז up for sale, איז ווער קען מעכב זיין די צווייטע? איז לאמיר זאגן די owner פון די הויז וויל עס פארקויפן, איז דעמאלטס קען די owner פון די lot אים מעכב זיין, אבער אויב די owner פון די lot וויל עס פארקויפן דעמאלטס קען די owner פון די הויז אים נישט מעכב זיין, ווייל ער הייסט ער האט נישט ownership אז ער קען עס מעכב זיין. איז ארעא דחד ובתא דחד מרא ארעא מעכב אמרא בתא, מרא בתא לא מעכב אמרא דארעא. וואס איז די זעלבע זאך אין א פעלד, ארעא דחד ודיקלא דחד, אויב די בוים באלאנגט פאר איינעם און די קרקע באלאנגט פאר איינעם, מרא דארעא מצי מעכב אמרא דיקלא, מרא דיקלא לא מצי מעכב אמרא דארעא. יעצט וואס איז ארעא לבתא וארעא לזרעא? דא דא צוויי מענטשן וואס ווילן עס קויפן. די מצרים וויל עס קויפן ווייל ער וויל בויען אויף דעם א הויז, און די פרעמדע וויל עס קויפן ווייל ער וויל עס איינפלאנצן. ישוב עדיף, ולית בהו משום דינא דבי מיעצרא. כ'האב גוט געזאגט די מעשה? די פרעמדע וויל בויען א הויז, יא? איז די בויען די הויז איז דוחה, לאמיר עס גוט דאס נוגע אין די תורה, איינער וואס קויפט א investment property, און איינער וואס קויפט צו וואוינען אין דעם, ישוב עדיף, דאס איז א ריזיגע ריזיגע נפקא מינה אין זיינע הלכות, ממש די זאכן קומען ארויף יעדן טאג אין די תורה, איינער וואס קויפט פאר investment, און איינער אויב ביידע קויפן פאר investment, איז דעמאלטס וועט זיין דינא דבי מיעצרא, אבער אויב קיינער איינער קויפט פאר investment, איינער קויפט צו וואוינען, איז קויפן צו וואוינען איז איז עדיף. לית בהו משום דינא דבי מיעצרא. יעצט, ווי ווייט הייסט איינער א מצרן? וואס איז אויב ס'איז דא עפעס אינצווישן? so ס'איז זייער זייער נאנט, ס'איז נישט דא קיין אנדערע lot אינצווישן, אבער ס'איז דא עפעס איז מפסיק. אפסיק משיניתא, או ריחבא דדיקלא, איז חזינן, אם יכול להחזיר אפילו תלם אחד לית בהו משום דינא דבי מיעצרא, ואי לא לית בהו משום דינא דבי מיעצרא. אויב ס'איז דא עפעס וואס איז מפסיק צווישן די צוויי פעלדער, לאמיר זאגן א גרויסע בוים, אדער א גרויסע ridge איז דא אינמיטן, איז דעמאלטס. איז אזוי, אויב ס'איז דא א וועג אריינצונעמען די בהמה, ס'איז דא א passage, איז דעמאלטס הייסט נאך אלץ דינא דבי מצרא, ווייל דעמאלטס איז עס connected. Meaning בעצם, אויב אין any way איז עס בעצם connected, דעמאלטס איז עס איז דא דינא דבי מצרא. אויב נישט, אפילו עס איז איין ארט, נישטא קיין אנדערע פעלד, אבער איז די די for all practical purposes צוויי אנדערע פעלדער, איז דעמאלטס נישטא קיין דינא דבי מצרא. הני ד' בני מצרנין מצרנין. דקדים חד מינייהו וזמין זבינא זבינא. איז דא דא בעצם א פעלד וואס איז אינמיטן פיר אנדערע פעלדער. יא, איז יעצט דא דא פיר פיר מצרנים, right? ס'דא פיר מצרנים דא. ווער איז קודם? איז אזוי. בעצם אלע פיר האבן א רעכט. איז וועגן דעם לאמיר ערשט ליינען די צווייטע חלק, אי כולהו אתו בהדי הדדי, פלגי לה בקרינזל. אויב אלע פיר קומען צוזאמען, צוטיילט מען זיך אזוי ווי די picture אין די זייט פון די גמרא. פארוואס? ווייל אזוי יעדער וועט האבן גלייך א line אויף זיין פעלד, און ער וועט אריינגיין ביז ווי ער וועט קענען אריינגיין מיט זיך צוטיילן יעדער באקומען א slice. אבער אויב איינער קומט קודם האט ער עס אוועקגעכאפט און קיינער קען אים נישט ארויסשטויסן פון דארט ווייל ער איז א מצרן.